Tantu rai-laran no mós rai-liur. Aprezenta ba ita-boot sira atualidade iha Delta Nova, iha Dili, katak iha dadeer domingu, 18 de junho 2023, iha lia rekadu boot ida husi uma-kain, família Nicolau Lobato ninian, lakon husi ita-nia leet Luis Lobato. I oras ne'e daudaun iha ita-nia sorin, iha xefe suku Leorema, sei ko'alia ba ita prosesu balun kona-ba oinsá atu halot matebian ne'e rasik. Xefe suku, oinsá sentimentu ho lakon ita-boot nia ema ida husi ita-nia leet? Sin, hanesan Estadu sente triste tanba ami lakon ami-nia ema ida ne'ebé maka sempre servisu hamutuk ho ami iha suku Leorema, bainhira ami presiza nia. Ema ida ne'ebé maka gosta servisu hamutuk ho povu Leorema. Bainhira ami iha preokupasaun balun, husu ninia apoiu, nia sempre tulun ami. Liuhusi hanoin sira ne'ebé maka nia fó mai ami atu bele hala'o ami-nia servisu sira-ne'e. Tanba ne'e ami sente katak ami lakon rekursu di'ak ida iha suku Leorema, i iha família Lobato nia laran. I saudozu señór Luis Lobato hakotu ona nia iis ohin tuku 2 madrugada, iha dia 18 de junho 2023. Hanesan mós família sente lakon tebes ami-nia maun ida ne'ebé maka durante ne'e sempre halibur alin ami hotu-hotu iha fatin ida-ne'e. I ohin ami simu realidade ida ne'ebé maka tenke fahe malu ho nia. Tanba ne'e maka ami sente katak ami lakon, ami sente saudades tebes ho nia, maibé hakarak ka lakohi ami simu realidade ida-ne'e. Hanesan família, no mós hanesan xefe suku, oinsá, iha ona informasaun ruma ka lae kona-ba prosesu funerál nian? Sin, kona-ba prosesu funerál ninian, mate-isin aban sei arranka ba Leorema, ba suku Leorema, sei halot iha suku Leorema. Karik desizaun ne'e definitivu ona? Sin, desizaun ne'e definitivu ona, tenke arranka ba Leorema. Karik ba iha Leorema, iha Leorema, prosesu saida de'it sei hala'o iha Leorema, tuir xefe suku? Sin, iha ne'ebá hanesan Estadu, ami sei halo preparasaun sira hotu para depois simu mate-isin ne'e, sei lakohi mós tuir kultura, iha loron dia 20 de junho 2023. Oinsá xefe suku nia preparasaun rasik tanba ita hateten ema barak sei ba iha, mais ou menus preparasaun? Sin, ne'e ita konsidera katak ne'e ema veteranu sira. Ita prepara, hanesan Estadu prepara para depois oinsá maka bele simu mate-isin ne'e iha ne'ebá. Hanesan mós ema veteranu sira. Oinsá prosesu halot ne'e rasik, sei halot iha semitériu públiku ou iha semitériu espesiál? Lae, sei halot de'it iha semitériu públiku. Ke pertense mós iha família? Sin, pertense ba família Lobato, hotu-hotu ne'ebé mak mate iha funu laran, hotu-hotu hakoi hamutuk iha fatin. Karik bele hato'o hela mensajen ba Leorema oan sira ne'ebé iha rai-laran no mós iha relasiona ho falesimentu ne'e rasik? Sin, husu ba Leorema oan sira hotu ne'ebé maka durante ne'e sempre hamutuk ho ita-nia matebian Luis Lobato. I oras ne'e daudaun nia husik ona ita hotu, ita hotu simu realidade ida-ne'e, ita-boot sira-nia prezensa iha rezidénsia saudozu señór Luis Lobato nian, para depois ita hotu hamutuk hodi bele halot mate-isin ne'e. Obrigadu, Mar. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka ita-nia dada lia badak ho xefe suku Leorema, Señora Sandra de Araújo, haktuir ona ba ita katak aban sei lori matebian nia isin, lori ba iha Leorema. I prosesu funerál sei hala'o iha nia knua família Nicolau Lobato nian iha Leorema. Ida-ne'e maka atualidade ne'ebé ita aprezenta ba ita-boot sira, i maluk haree-na'in sira, keta haluha sintoniza, akompaña nafatin transmisaun sira ne'ebé Timor Post sei halo tuirmai relasiona ho prosesu funerál ba Luis Lobato.